Betok, gede banget betok. Masya Allah, gede banget toh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-temanku di seluruh tanah air, semoga kita semua dalam keadaan sehat selalu. Hari ini saya berada di spot pemancingan danau yang berada di Perumahan Dharmawangsa Residen Bekasi. Semoga di sini kita dapat ikan banyak, teman-teman. Wow, bukan main dah. Ini calon babon ini nih. Nih teman-teman tuh, bukan main tuh, calon babon tuh. 14 jari ini mah, 14 jari tuh. Umpannya pakai lumut, teman-teman. Dapat lagi, lumayan 18 jari kalau ini tuh. Jari setan. Biarkan tarannya kita kagak dapat, kita nonton di sini teman-teman. Tahun ke depan ini. Tuh. Awang dapat lagi tuh. Wih, Pokoknya di sini kagak bisa ngopi, kagak bisa ngerokok dah. Kalau kagak bawa duit. Kan main. Mantep, dapat lagi. 15 jari. 15 jari terus dapatnya ini. Oh, strike no. Oh, gede bener no. Mantap, mantap. Lanjut. Kita geser ke tempat teman-teman. Di sono udah mulai panas, jadi kita geser ke sini nih. Kan tadi kita di sono, seberang sono no. Kita geser ke sini yang adem tuh, ada pohon tuh. Tuh, jadi matahari kehalang pohon, kita adem. Wah, gede no. Wah, di gede, mantap, mantap. Gede banget itu, asli gede banget. Wah, gede lagi. Wih, mantap, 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 mantap. Dapat lagi. Wih, mantap, mantap. Babon. Gede itu memang. Babon. Dapat lagi dia. Ketemu ayam pelung. Kalau mau pulang teman-teman, kita cek korangnya nih. Ada kali 2 kintal memang ya. Lebih. Masya Allah. Coba angkat, Bang. Wih, si gede-gede banget noh. Gede-gede banget tuh. Masya Allah. Berapa hari di sini mancing, Bang? Hah? Berapa hari? Ada seminggu. Seminggu. Tawa no, seminggu. Kagak teman-teman, nggak lama mancing di sini. Gede-gede banget. Alhamdulillah. Babon. Alhamdulillah. Betok, gede banget betok. Masya Allah, gede banget toh.